Цойги, хириял магӀарулал, нижеда батана Хъистаманил гӀумруялъул ва творчествоялъул хӀакъалъулъ рагӀа-ракьанде щвараб къимат кьун гьабураб мунагьал чураяв магӀарул радиоялъул диктор НурмухӀаммад ГӀусмановасул радиоочерк. ГӀенеккизин гьесухъ. Хъистаман СултӀанбегова. Гьаб цӀар магӀарулазда цебехун рагӀун букӀинчӀо. Хъистаман. Гумбет районалъул ГьитӀинабго лъараб росулъа гӀадатияв магӀарулав СултӀанбегил яс. Гьанже гӀумру бичӀчӀарай, лъикӀабги квешабги батӀа бахъизе лъалей, сверухъ кколел лъугьа-бахъиназе къимат кьун бажарулей магӀарул чӀужугӀадан, лъималазул эбел. РакӀалдаго гьечӀого «Хъистаманил гӀумруялъул дарсал» абураб кучӀдузул тӀехь басмаханаялдаса къватӀибе бачӀараб мехалда, цӀалдолел хаган хутӀана. Гьелъул автор ятана магӀарулазул кӀалзулаб гьунаралъул ирс жиндие щварай, гӀадатияб кколеб, амма цӀалдолел гӀажаиблъизарулеб пагьму-гьунаралъул, чвахун бачӀунеб магӀарул мацӀалъ хӀайранал ва гьелдаго цадахъ магӀна гъваридал жугьаби угьулей гӀадан. Кисан гьеб гьунар бачӀарабали, кире гьелъул кочӀол кьалбал риччан ругелали, цӀалдолесе баянлъула жиндирго тӀехьалъе Хъистаманица хъвараб цебе рагӀи цӀалулаго. Киналго росабалъа машинабиги гӀадамалги хьвадулеб мугъ нижер росда цебесан буго. Чвахулеб тӀокӀкӀараб лъарал гьаракьалъги, гьенир хенолел ханжу, хьон, хӀатта кормацин гьабулеб гьобоялъул дваргъиялъги, баккулаго бакъ-чӀвалеб бакълъиялъги, гӀумрудул карта гӀадин цебе бегун бугеб хьванлъиялъги, кӀичӀ-кӀичӀарал сверабиги тун, цере раккун цӀияб дуниялалде раккараб гӀадаб асар лъугьуна гьеб жаниблъиялда бугеб тӀабигӀаталъухъ балагьун. Нижер гӀадамал магӀишаталда хадур лъугьун гӀемер рихха-хочичӀо, къватӀисаб пачалихъалде хьвадун, чияда цере хӀалтӀун. Гьаб захӀматаб ва балагьаб заманаялда гӀарац сабаблъун чи чӀвай, эбел-имсул боцӀи сабаблъун вац, яц цоцадаса тӀей жеги нижер росулъе, алхӀамдулиллагь, щвечӀо. ЦӀар рагӀарал артисталги хъвадарухъабиги нижер росулъ рахъинчӀо. Цого-цо нижер эмен вукӀунаан жиндаго бихьарабщинаб жо кочӀодалъун баян гьабулев. Гьев жиндаго бихьарабщинаб кочӀодалъун баян гьабулев эмен СултӀанбегил чанго мухъалдалъун байбихьулеб буго Хъистаманил тӀехь. ГӀакълу бикьулаго гьоркьор хутӀарас гьоркьор кепкалги лъун кагътал гьарула. Оян как хъанчилан гӀодорги речӀчӀун, цояз кисинире кепкал рехула. Гьанже къанин абун ракӀ бакъварав гьав, цӀияб къуватги кьун кьезе лъугьуна, чанцӀул речӀчӀаниги гьагъабго бетӀер битӀун кколареблъи лъаларо асда. Хадурго кьун руго эбел Равгьаница кидаялиго абурал рагӀабиги. КигӀан лъикӀ аниги дуниялалъул рукъ, балагьизе кино кодоб щолареб, кинабго дуниял кьун бокьухъ тарасги, охӀ-ухӀ, гӀаяб къойин къанщтӀарал мехалъ. Хадубги Хъистаманица хъвалеб буго. Дунгоги дун аваданлъи бокьулей чӀужу йикӀун, нухдасан унеб мехалъги, саринал рахъулей, кици чӀван рагӀаби бицун аскӀор ругезе рекӀелгъи гьабизе бокьулей гӀадан йикӀана. ГьитӀинаб мехалъ цӀакъ рецц бокьула. Дидасаго лъикӀ кьурдулев чи берталъе вачӀани, ракӀ бихъун хвезе яхъана. Гьанже гӀенеккарасда бичӀчӀун батила Хъистаманил шигӀруялъул ицц киб бугебали. РачӀа гьелда цӀияб тӀехьги баркун, хадубккун гьел гӀемерлъангиянги гьарун, гьелъул цо-цо асарал цӀализин. ГӀедегӀун руго нилъ гьаб дуниялалда. ГӀедегӀун рачӀуна нилъ дуниялалде, чохьол эбелалъе хӀалхьи течӀого. ГӀедегӀун регьула каранде кверал, кидаго гьеб цӀулел букӀарал гӀадин. ГӀедегӀун къурщула чехьги ракьда цун, гьеб гьабураб гьунар бичӀчӀулеб гӀадин. ГӀедегӀун абула эбелалъул цӀар, гьелъул асаралде эс щолеб гӀадин. ГӀедегӀун ячана дун ушкулалде, дагьалго моцӀазул цӀайиги бачун, хӀинкъулей йиго дун дандияздаса, дир бетӀералъул лъай дагьлъизе гурин. ГӀедегӀун кьуна дун дирго рукъалде, индала вихьилин хьул гьечӀев росин. ХӀинкъулей йиго дун, гьев гӀумру цояб горбода бараб рукъ цадахъ цӀаларин. ГӀедегӀун йиго дун цӀакъ йохулаго, цӀияв инсан диги вижизе вугин. Хиялго букӀинчӀо лъимал гӀун хадуб эбел-инсул ругел ургъалабазул. ГӀедегӀун йиго дун цӀакъ йохулаго, цо букӀинчӀеб бакӀалъ магӀишат щванин, пашманлъулей йиго, хирияв Аллагь, дуца битӀичӀого бачӀун батилин. гӀедегӀун йиго дун, цӀакъ йохулаго, исана хӀалухъин хӀалигъун бугин, хӀинкъулей йиго дун, малъичӀез гьабун, гьеб цощинаб кьечӀез кваназе гурин.